Jaiju swnammani samung dakti dakti pairinani sanmungo Kwraksal Ambasa Ganda Twisa lahar kasulaikha Ishan Chandra kamini tongkosong lukurok. Koktwma mankheno amchaio phai sokphaikha Ambasa thanani police tei Ambasa bwkhaksteni SDM Arup Deb. Paithago daktino jaiju swnamwi pairinani kok rwjakma bai yakarwi rwkha lahar kasumung. 2006 bisini simi Dolai twisao jaiju swnamnani chengmani swkangni yaksi haphang. Phiyaba yaksi bodol haphango tongmani bisi sidokni yagulobo Ishan Chandra kamini lukurokni kwpalo kwrwi jaiju kwtal twi himnani sep. Swnammani chengmani bisi bisi nwichini yagulobo kwcharo samung bathakjak tongmani bagwi khaksa phano samung paiyakho jaiju swnammani samung. Aboni bagwi jaiju swnammani sanmungo dakti dakti pairinani sanmungo Kwraksal phungo Ambasa Ganda Twisa lahar kasulaikha Ishan Chandra kamini tongkosong lukurok. Koktwma mankheno amchaio phai sokphaikha Ambasa thanani police tei Ambasa bwkhaksteni SDM Arup Deb. Lahar kasumung rosawi naharnani bagwi amchaini lukurokno koimung naharkha Ambasa bwkhaksteni SDM Arup Deb. Phiyaba sanmung supungwi riya hinkhe rosawi naharjakglak hwnwi phirokmung rwkha amchaini lukurok. Miya twi torwi kwchogwi thangkha. Hwnkhe abo cherai khoroknwi to parwng maya. Hwnkhe ayangni bridge ni khe to chwng ayang khe to halok jano. Hwnkhe bridge saka tei phaina bo phai maya. Wa songchajak. Hwnkhe wa songchajak to chwng bahai khe phainai ba. Tabuk norok tom nai, tabuk norok tom nai. Chwng tabuk chini omo chwng bridge complete wngnani naio. Acha, norok tini phung koita ni simi oro achukjak? Chwng bising ya, emne 7:30 rok wngkha na. Acha, tabuk sa jori, tabuk sa jotoi kebo police proshashan ba wngkoni hwnkhe phaikha? Phaiya. Khe phaiya kho. Hwnkhe norok buphuru yakarnai ba buphuru tamo khainai? Chwng SDM phaisa chwng yakarya. Chwng bono bwskango phunuknai, jodi chwng onnai khaimani jat, o rama kasui onnai khaimani jat hwnkha khe, borok chwng bwskang tang phunuknai. Chwng onnai de khai khaiya, thang phunugwi mano bwskango. Nong nai nai de, lama bo ta hai osubida chwng chwrai borok bahai khe himnai. Paithago diporni damchisa jorao daktino jaiju swnamwi pairinani kok rwjakma bai yakarwi rwkha lahar kasumung. আর যদি এপ্রিলে কমপ্লিট নাও করতে পারে, মের 15 তারিখের মধ্যে এই কাজ কমপ্লিট করবে। ব্রিজটা, ব্রিজটা, কন্ট্রাক্টর এই কথা দিয়েছে। তো এই কথা অনুসারে আপনাদেরকে আমি রিকোয়েস্ট করছি যে এটা এই আর হাকুমর কাজটা কালকে হইব না? এটা বলেছে এস্টিমেট টেস্টিমেট করে এটা কয়েকদিনের মধ্যেই কাজটা স্টার্ট করে। না, কালকের ভিতরে আমরা চাই যে। আজকের মধ্যে ইঞ্জিনিয়ার আসবে, ভিজিট করে যাবে। এরা এস্টিমেট করবো আজকে, কালকে আবার কাজ করবো, এটা এটাও আমার ডিএম স্যারের সঙ্গে কথা বলেছেন, আমি বিডিওর সঙ্গে কথা বলেছি, এটাও কাজটা স্টার্ট করে যাবে তাড়াতাড়ি। আমরা আজকে তো আর কাজটা হইতো না, কালকে থেকে আমরা এই কাজটা আমরা সাকসেসফুল চাই। ঠিক আছে। কারণ স্যার, ওই আপাতত যে রাস্তা আছে, ওইটা কালকের মধ্যে হইতেই হবে, স্যার। এটা আমরা, মানে, আমার তো কথা বলেছি আমি, যে এটা আজকের মধ্যে এস্টিমেট করে এটা স্টার্ট করে দেওয়ার। Phiyaba damtham romwi Ambasa Gandachara lahar muthupjak tongmani bagwi jwngjalo kwlainani nangkha thang laisu khlainai amchaini joto lukurok. Ambasani simi Shekhorni kokthum, Chini Khorang.